Pamiarsa, nemoning rahina Sukra Wage Tilem Kepitu, Desa Adat Kedongan, Kecamatan Kuta, ngamargiang upacara pamayu jagat ngaturang idangan, kaadin antuk ngamargiang pamlaspas ring catus pata miwah wantilan desa adat. Bendesa Adat Kedongan Doktor Wayan Merta maosang, pamargin upacara puniki pinaka pangawit ngusaba Desa Adat Kedonganan sane pacang kamargiang ring warsa 2021 sane jagi rauh. Daweg galah semeng, panyatusan krama Desa Adat Kedonganan sampun ngosekin wewidangan catus pata desa adat antuk ngamargiang pula pali upacara. Bendesa Adat Kedonganan, Doktor I Wayan Merta, kasarengin panyarikan Made Sumerta maosang, upacara yadnya pamayu jagat ngaturang idangan, kaidin antuk ngamargiang pamlaspas ring catus pata miwah wantilan Desa Adat Kedonganan, saha sapisanan antuk ngamargiang tawur balik sumpah, sane matetujon antuk ngamanggihin kasukertan ring Buana Agung miwah Buana Alit. Sangkaning pamargin punika, kaaptiang wewidangan sajebag Desa Adat Kedonganan, sida ngamanggihin karayuan. Sajeroning pamargin upacara inucap, taler pinaka pangawit ring pamargin karya ngusaba desa, sane karencanayang pacang kamargiang ring warsa 2022 sane jagi rauh. Nah, tetujon upacara puniki nenten ja tios wantah jagi, napi, nyomia, ngemecekan kenten dumun, palemahan titiang ring sajebag Desa Adat Kedonganan, dumugi ja sasampun ngamargiang upacara puniki, palemahan titiang jagadhita kadi punika. Satiosan kén punika pamargi karyané puniki wantah karya yang mendahului kegiatan, serangkaian kegiatan jagi ngelaksanayang upacara ngusaba désa sané jagi laksanayang titiang ring warsa 2022, 2022. Nah, niki upacara puniki wantah pesan niki saking prajurun titiang sané sampun puput ngaturan ayah ring désa mangda upacara nika kalaksanayang. Bendésa Adat Kedonganan, Dokter Wayan Merta nyobiahang, sadurung upacara pamlaspas kamargiang, paiketan saking désa adat sampun ngabecikang wewangunan catus pata irika, santukan wangunan catus pata sané riin sampun nénten becik kawéntenanipun. Sasampun puput kabecikang, kalanturang antuk ngamargiang upacara pamlaspasan. Nika mawinan titiang ring prajuru lan krama sinareng sami mamugar, napi wastané, fisik catus pata, sané mangkin titiang nganggén batu selem niki kénten. Nah, sapuput nika setelah puput fisiknyané nika sampun margiang titiang upacara sakadi wau sampun kéntenan titiang sampun. Bendésa Adat Kedonganan, sané sapisanan pinaka dosén ring Politeknik Pariwisata puniki ngwewehin indik prabea pawangunan saupakara, masumber saking désa adat. Tiosan punika taler kasokong saking makudang-kudang usaha sané wénten ring désa adat sakadi LPD Kedonganan, Pasar Désa, BPKP 2K, miwah The Bangsal. Risampun puputnyané samian pamargin upacara, kaaptiang kawéntenan wewidangan saha para krama sida ngamanggihin karayuan, saha prasida nincapang parilaksana sayan becik antuk ngamargiang swadarma soang-soang. Napi wastané, palemahan titiang tur saisinnyané niki mangda becik, mangda labda karya, lan mangda, napi, vibrasi spiritualnyané semakin meningkat, mangda titiang pawongannyané mangda mrasidayang becik nglaksanayang ayah-ayahan titiang ring Désa Adat Kedonganan puniki. Pamargin upacara pamayu jagat, ngaturang idangan kaidin antuk ngamargiang pamlaspasan ring catus pata, wantilan désa adat miwah wangunan panunggun karang, saha pamargin taur balik sumpah puniki, kapuput olih tigang diri sulinggih Tri Sadaka, inggih punika, Ida Pedanda Griya Telaga, Ida Buddha Saraswati saking Sukawati, Ida Resi Bujangga Jimbaran, miwah Ida Pandita Empu saking Sesetan Denpasar. Sufiatna, Bali TV.